Ama Changma hodani meaning-ani bak oi jalloi na hijeni. Dejjani paragune, rejjo paragune oi duro duri ode ode Changma hodaganiyo Tripura dejot, Mizoramot jedokke hi meaning-ani, tar je ottogani bodola jalloi na hijeni. Especially English ekkan degonge, prai onek kisu moddhe ekkan degonge olode mai, ekko sobdo mai. Benne mai, ami hode dibucche mai, redebeli mai. Se sobdobo ama Mizoramot thik gottong, se maiyan negative je hono ekkan iye ole sokke ami mane use guri de. Ah, eder aro ede je hat dibucche mai. Aha, benne mai aro arambo oye. Edokke mane jen ekkan bojong hoito ekko manye iye gorer, hom bikkar ba ohoda hor. Ah, redebeli mai edar ekkore oyede. Mane edokke ekkan use guri. Te mostly Tripura indittun sunyonge, hi English berai sunonge ebar e jabot, bojor 2 bojor, 2-3 bojor olo. Social media bejone oi betto connection oye, oye ama. Hi ama mai, ama mai agede pholona, ama mai bile omukke babu bile MLA sabe bile agede. Te ibet ama mai se sobdobo do Mizoramot hono jagat no sunilung mui e jabot. Siyot sen guri je use goronne. Je ama mai pholona age, ama mai bile doboni age, se sobdobo. Se maiyan do ami negative hoda, se dhoronor feel ole sokkene ami bebohar guri. Se ama mai agede bile manoniyo MDC sahab, bile CM sahab, se ama mai siyan do. Ami do hobonge olode Mizoramot especially ama somare agede pholona, ama loge agede bile pholona, bile sedokke guri ami hoi. Hi Tripura se iye TV ba se iye mo interview ba video ba edokke iye oleyo. Ama mai agede bile omugi, ama mai agede bile dangu bile dangu bile. E sen mui se henyori meaning-an bodola jallo. Ibe hi originally elode je ama mai, toma mai. Nahi nuo created ekko sobdo. Te ami eto bojor onai amar je ama idu prai aju bijuttun obossoi ami mui bijer gocchong. Ei sobdobo hi je ama mai. Ei je ama idu do buro buriye mo hoda bad dinedi mui do boyos kom oi parong hoito. Mama bap ma atte borongattun bijer gocchong. Ha se ama mai. Pholona age, dobona age, siyen do ama use no guri Mizoramot. Ama somare age, ama loge age, iben na ami hoi. Ei inni guri hi nuo bana jar, Changma hoda jande jande, nahi originally agettun dhuri elo. No tele, siyen no hitte banebo. Hamakkai tele do tello aro. Just ekkan opinion je ami sadigan, aro Bharodot, je se Bharodor moddhe aro Arunachal, Assam, Tripura, Mizoram, ba ode ode. Higecche guri Changma hodani bodola jalloi meaning-ani nahi dokke. Hono ekko manye bojong hoda hor se mai sobdobo do. Benne mai edar ole aro arambo oye mane. Aro oyede ai se. Benne mai suru gocche, edokke guri ami. Mai sobdobo hode siyen do negative hoda noi. Ama mai, toma mai, siyen do ami no hoi. Ei siyen ekka opinion har hedokke, bodro gurinei opinion di, bojong hoda hoi gorana noi. Bekkunore patturu turu, Changma hoda hona use guriba. Bana bana Ingreji, Hindi, Bangla hoi bude badai Changma ani no hobak ekkore si. Ekkore bhasha sigo, songsaro bhasha ni. Nijo bhasha nije hoi no janile, sigi aro. Senotte nijo bhasha nije sigena, proud feel gorana.